এটা নিষেধ। ঘুরাই দিলাম বলে, ঘুরাইছি না গেলে সবাই কষ্ট কষ্ট করে ব্লগ। To bari kono ne? Friends, ang joto lamsugo ani S vlog o haino hai tini o teibo norokni bagwi ang vlog twi phai tongo friends rok. Hwnkhe tini hinkhe onek video kaham phano wngwi manai norok nai tongdi. Nono sanai muchungo kaisa, norok subscribe khaidi, like khaidi. Hwnkhe kono rang bo nangya, puisa bo nangya, subscribe khainani, like khainani, tai tara phataphat thangwi like khaidi, subscribe khaidi, friends rok comment khaidi. Hwnkhe tini video hinkhe norokno phunuknai ani Google AdSense pin finally phaikha. Ang 29 tarikh o phaimani, panch sobar ano phone khaikha, hai phano ani bo kisa mistake wngkha, saimanya je ang bwkha kago je Flipkart ni borok se, ang laimanya Flipkart ni parcel phaimani, hai phano ang receive khaiya bahai hinkhe obono uansugwi ang call cut khai rwkha. Hai phano aphuru Flipkart ni bolai ano original phone khaijiya. Tamo hinkhe ani Google AdSense pin phaimani se borok phone khlaio. Khe tini hinkhe teibo ano phone khaikha. Borok sao je nini Google AdSense pin phaikha, YouTube rokni wngna hinwi. Khe ani manwi mung twi khe ang rwjak. Oboni bagwi ang uansukha o hiye khe borok tabuk phai hinkhe tabugo ang hinkhe Krishnanagar thanai, norok nai tongdi, eke Google AdSense pin lagwi, eke norok nang phunuknai. O Google AdSense pin hinkhe obo phatarni bo phai mano, eke bono ang bo 10 tarik rogo ang bo apply khaikha na, 15 tarik rogo obo twi rok successful wngkha, identity successful. Abo kisa time lago, age hinkhe loge loge wngo, tabuk khe tabuk support khai tong friends rok, tini video emon interest wngnai, eke nai tongdi video no pura aswk kok se ang tabuk thansinai, eke pura video no paithak porjonto nai friends rok norok. Finally tabuk hinkhe ang thansinai, eke pura ready wngkha, bai bwsa belai aro biyai, bachai songwi dara. Ke tabuk thangnai pura pura. Tabuk hinkhe pura norokno phunuknai AdSense pin lanani bagwi pura ready. Ke tabuk bike start nai khe nai tongdi pura video no. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. Sabur khai tongdi, ang tabuk AdSense pin lani thai tongo. Ang saichung no yaksano bike chalaio no nai manai. Ke tabuk thangnai, teibo naising tongkha, ko deliver ano naising tongkha, ke norok nai tongdi video no, pura paithak porjonto friends rok, ang thai tong tabuk. Omo sokphaikha ang post office o, ke ang o thai tongkha mondir o, ekhano oro no post office o road cholinai o jaga o. Ke tora bike rok ta bathukha tabuk oro thanai bwskango. Ye oro no post office. Ke thanai nai tongdi video no pura no. Post office. আমি তো ভাবছি দুনিয়া ওই 29 তারিখ ফোন করছি না। হ্যাঁ। আমি তো ভাবছি অন্য ওই ফ্লিপকার্ট তুন। না, না, ফ্লিপকার্ট না, পোস্ট অফিস করলে কি ফ্লিপকার্ট আসবে না? ও, আজকে দেখছি ওই ডেলিভার লেখা আছে, আমি এই সময় সেভ করে রাখি দিছি। আচ্ছা। এটা নেই। এটা নিষেধ। অ্যাপ্লাই করছিলাম। ফোন করছি দুই তিন দিন। হ্যাঁ, হ্যাঁ, আমি ভাবতেছি আজকে রিসিভ করছে। সময় হয় না, এই সময় বুঝি নি রিসিভ করতে। অ্যাকচুয়ালি ঘুরাই দিলাম বলে, ঘুরাইছি না গেলে সবাই কষ্ট কষ্ট করে ব্লগ টক করে। হ্যাঁ, হ্যাঁ, হ্যাঁ। আমি গনছি তারিখটা। তোর বাড়ি কোনানে? তো কৈলাসনগর, 9366163948। এটা ফাটাই দিলাম বলে, খালি রাখছি একটা জিনিস, খালি কষ্টের লাগি। হ্যাঁ, হ্যাঁ। কষ্ট করে মানুষ কাজ করে। হ্যাঁ, যদি ফাটাই দিই তুমি আর পাইতা না এটা। এই কারণে আর কি। না, না, আবার আইবো। এই আমরা যদি রিসেন্ড করে দেই। হ্যাঁ, হ্যাঁ, আবার আইবো। হ্যাঁ। ফোন করো ভাই। শেষ না? শেষ। নাম্বার লিস্ট করো। ও, নামটা কি জানি? সাগর ত্রিপুরা। ও, আচ্ছা, সাগর ত্রিপুরা। ইয়া আমার ছিল, ওই আমার নামে প্রথম একটা আছে। কি আছে ভিতরে, ছয়টা নাম্বার। এটা ভেরিফাই করন লাগবো, বাড়ি যায়, এতে নাম্বারটা। তারপরে অ্যাকাউন্টে টাকা ট্রান্সফার হইব। হ্যাঁ। কোন নাম্বারটা কো? 9366 হ্যাঁ। 163948। ঠিক আছে। কৈলাসনগরে? হ্যাঁ, হ্যাঁ, কৈলাসনগর তো গুড়িয়া। আচ্ছা, ঠিক আছে। ঠিক আছে। Tabuk no thangsinai. AdSense pin. To tabuk nogo thang tongo ang, pura AdSense pin lakha, lai paikha, khe borok sai mano je aswk kosto khai norok, obo hai laya hinkhe chwng phirwi thokamu saka, haiphano ang saimanya je ani bo kisa mistake tongkha, khe tabuk lakha, haiphano problem le wngya, teibo aro waisa lai mano recent obo khaiwi, khe ang tabuk nogo thang tongo friends song, pura Google AdSense pin lai paikha. Hwnkhe pura naimani bike bo chalogwi tongo. Hwnkhe o yang no pathor rok kheto rok. Pura naitongni video pura norokni bagwi ang twi tongo video pura khe tabuk. Agi hai onek video khe tani tabukni onek different na agini slai video. Onek tabuk phatar rogo phano ang video khainani bagwi uansukjak onek ani kono manwi tabuk samung lai kwrwi pura motamoti samung paikha tabuk pura YouTube bai samung khai tongnai khe norok support khai tongdi friend song. So guys, finally ang tabukno nogono sokpaikha, Google AdSense pin ba YouTube ni je ang obo apply khaimani 10 dollar kamani pore khe obo Google AdSense pin ni bagwi ba o pin code ni bagwi apply khaini nango, khaiya hinkhe pura channel hinai demonetize wngnai, khe identity obo verification khaikha, oro 20 din rok kakhana, ani bo dakti dakti phaio, bahai hinkhe norok bo obo hai dakti dakti manani hinkhe mobile number kaham khe rwdi, thik thik mobile number rwdi, address kaham khe rwdi, validity kwrwi obotwi rokno ta rwdi, call habya bo wngnai, khe nokni AdSense pin thanai teibo. Oboni bagwi kosto tongnai. Ai jotoni thik thik khe rwkha hinkhe, dakti no address rok, mobile number main khe phone khainani bagwi call hamnai mobile number obono rwnai nango, khe bono rwkhe norok, bo norokni yago bo norok pin mannai hinwi kha khalaio, post office twi thikha norokno phone khainai. O Google AdSense pin ni bagwi aswk kosto rok khai nango, norok bo sai mano. Je YouTube samung khainai rok hinkhe norok sai mano o Google AdSense pin tamo. Khe baksa baksa khe tamo Google AdSense pin bo hinbo onek question khai mano. Bo tamo Google AdSense pin wngkha ekta obo se, o Google AdSense pin je pin obono nwng verified khaiya hinkhe obono twi submit khaiye, nwng rang bo lai manya, obo se main khe. Obono wngkha hinkhe kono problem kwrwi aro nwng YouTube video dalai di, rang wngkha hinkhe account no transfer wi thanai, account add khaikhe obo se main khe. Ang bo sai manya tamo phone khaikha, phone bo receive khlaiya tongkha kisa, teibo phone receive khaikha, bahai hinkhe ang khe uansugo je Flipkart ni teibo tini tani ang phone khai, ang lai kono parcel order rwjiya, obono uansukha, belai khe bwkha obo bahai hinkhe Flipkart ni o waisa rogo phone khaina hinwi uansukha, haiphano o number se phone khaio ano, post office ni borok, ang sai manya ani ono mistake, hinkhe ani bo rang kwrwi wngmani bagwi ang parcel order rok phano lai manya, oboni bagwi no ang call bo receive khaiya. Obo hai norok bwdwi obo hai ong norok comment khe sadi, ang lai obo hai no, bahai khe bwkha rok tamo di sango lai manya hinkhe obono call bo receive khaiya ang bo. Obo hai, pura obono wngkha khe tini bo obo hai uansukha ang khe phone khaima bisingo, teibo receive khaikha borok saka je nini obo phaikha, nini kaisa post office o hin saka borok siya ang saka, o Google AdSense de hin saka borok, borok no phano naikhana hin saka khe thangkha ang thangmani pore thangwi borok bo achukjui tongjak borok bai kok salaikha lalaikha khe obo hai norok bo YouTube khaikha hinkhe norok bo obo hai nango, obo hai main nango, obo manya hinkhe mungsa bo lab wnglak. Khe video pura aswk rokno friend song pura chajakha hinkhe like, share, comment khaidi. Haikhe norok support khaima bisingtwi norokno bo hambai, belai no belai hambai je ani viewers rokno ba subscriber rokno jotono norokno hambai, kha bai ani kha bai hambai yapharo norokno. Khe norok teibo support khai tongdi friend song. Khe ang bo norokni bagwi video tinani bagwi uansugwi tongo friend song. Aswkno tini video jotono hambai.